Progresu konstrusaun ba Jardín Samada Eterna daudaun ne'e atinje ona 70%. Diretór Arkivu Muzeu Rezisténsia Jorge Alves hu'u moris ba jornalista Timor Post, hafoin partisipa serimónia lansamentu sistema konserva dijitalizasaun ba kaxete produtu husi RTTL EP no Ajénsia Tatoli, sesta-feira ne'e iha edifísiu Kamstal. Nia garante, bainhira tama fulan Abríl tinan ne'e, kompañia Starkin bele konklui konstrusaun Jardín Samada Eterna, tanba daudaun ne'e atinje ona 70%. Portantu, iha fatin ne'e, sei tau imajen istóriku sira kona-ba luta libertasaun Timor-Leste nian, no memoriál sira ne'ebé iha Arkivu Muzeu Rezisténsia, sei muda ba Jardín Samada Eterna, inklui bele mós fó aluga, halo komemorasaun ka serimónia ruma. Ba konstrusaun Samada Eterna, ha'u hanoin ita-boot sira hatene muito bem katak ha'u tama mai iha komesa iha Fevereiru 2024. Mas servisu ne'e halo loloos, tanba ha'u simu fali pose iha Marsu nia laran, 20, entaun iha fali Abríl mak konstrusaun ne'e foin komesa. Signifika katak Abríl 2024, Abríl 2025, tinan ida. Agora, 25, 26, sertu. Ne'ebé, naturalmente, agora, ita bele dehan, tama Marsu, Abríl, ne'e bele. Prontu. Haree husi fizikamente, tanba fizikamente ne'e ita bele dehan 70 e tal por cento. Iha laran, iha montajen, eletrisidade, fatin ba AC nian, buat hotu monta. Ita-boot sira hatene katak nia foin ne'ebé bolu Sama Eterna. Nia hanesan tau imajen sira ne'ebé ke durante ita-nia luta 24 anos. Mas ita iha segundu espasu ne'e mak iha Aileu. Agora ita hela faze ba konstrutór sira. Espera katak tinan ne'e ita bele tama ona ba iha faze ba konkursu públiku. Ne'ebé dokumentu hotu-hotu, aban-bainrua husi AMRT nian, sei transfere mós ba iha Aileu. Karik konstrusaun ne'e halo iha tinan. Ida-ne'e hanesan fatin serimónia ida. Por ezemplu, ne'e la'ós ba AMRT de'it. Por ezemplu, komunidade internasionál ne'ebé mak nia embaixada iha Timor. Depois, ezemplu, Austrália, Portugal, Indonézia, mós seluk tan. Karik sira hakarak komemora sira-nia loron boot ruma, bele mós mai okupa Sama Eterna. Maibé, agora buat hotu, tantu ba dijitalizasaun ne'e tenke selu. Agora, ezemplu konkretu, mak agora iha muzeu, agora vizitante sira hotu-hotu ita kobra. Prontu, ba vizita internasionál, ita fó 5 dólar. Ba vizitante timorense, haree husi kategoria de'it. Se nia estudante, ita fó 50 centavos, ba universitáriu, ita fó 1 dólar. Jadi, selu ne'e tuir oras ka tuir agora ne'e? Nítidu. No projetu konstrusaun Jardín Samada Eterna ne'e hatuur fatuk dahuluk iha loron 15 fulan Fevereiru tinan 2023, no hahú konstrusaun iha fulan Abríl tinan 2024, no sei entrega iha fulan Marsu tinan ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.